kardom to aprangsi nilitum ada kacingrum korte ingjir atum pen setame jasemet pet Karbi Anglong TV9 channel along reporter alang lipan churulo ladak nang kahumri pen nilitum umnem apirthe mate ahawara long kisung katura putak nang kahumri the kapot nasinon nilitum labangsu umnem marat pen kacuning ri la hello nilitum kidam tang ningkan setame kisu kiun kacilang aphan nilitum hapu hamren anat ciponji seta nilitum aphan langpi nang pangkai cek lasi lahai nilitum tuar kadure penapot nilitum kisung atura citong ulo lasinon na bangke la Karbi Anglong along kithe kiding tum phan setame kacuning ri la delong kavedet penapot nilitum phan pensi kiparpar na pensi hala phan along kapele je phan nilitum kisu kacipon tame pepen jae son salam si nilitum kipon pon nasi kisung anke hala kithe kiding tum anta kipuga development tu bom setame akisung akatora inglong arat akisung non antame chini pame mela nasi ladak arong lake umnem senararong pense pachini lo athe kidam tangapor antame ladak kachini akithe katum ka vedet penapot si akithe kiding tum antame nang humri re kipuge development puji seta nilitum non antame labangso kisung pen jokon ela nasi la kithe kiding tum non Karbi Anglong kachari bom tum stame nilitum aphan labangsu adelong nang petang pipen nilitum kisu kiun egechipon tame tuar melang antame kijoi kroi nilitum kijok wan kilong ye phan Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong kachari pon bom kithe kiding tum tame chini po besning thelo